Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахатәы шәарҭадара ҟәша аусуцәа рмаҵзурақәа рааныжьра азҵаара иалацәажәоит иҳаҩсыз амчыбжь инаркны. Ҳара иаҳҩыз арапортқәа макьана аминистр инапы рнимҵаӡацт, иҳәеит амилициа аподполковник Игор Базильски. Иара иажәақәа рыла, ас еиԥш дара рхымҩаԥгашьа ахҟьеит напхгара ззиуа аҟәша ааӡаратә ус азы аусбарҭа иахьаларҵаз. Игор Базильски иажәақәа рыла, ас еиԥш аструктура аԥсахразы иаҭахуп аиҳабыра реилазаара ақәҵара. Анаҩс далацәажәеит имҩаԥыргоз агәаҭарақәа ирыбзоураны аилагарақәа акыр шаарԥшыз аҳәынҭавтоинспекциа аусушьа аиҿкаара аҟны. Техосмотр проводится с грубыми нарушениями действующего законодательства. Штрафы берутся завышенные. Кто-нибудь техосмотр делал за 720 рублей? Я думаю, никто не делал. Машины, автомобили с объёмом 2,0 до 100 лошадиных сил, на них техосмотр стоит 720 рублей. А по факту это 1500, 1800 рублей, до 2000 рублей на месте. Процедура должна проходить следующим образом. Водителю назначают стоимость техосмотра, он должен идти в банк, оплачивать квитанцию, с квитанцией возвращаться обратно. И таким образом проходит техосмотр. Но всё не так. Максимальная цена за техосмотр, это за машины с большим объёмом, это 2000 рублей. Это то, что должно идти в бюджет страны. Оно и идёт в бюджет, но с народа-то берут 3000, а иногда и 3500. Берут сотрудники милиции, которых мы выявили, опросили. Было сказано вызвать этих сотрудников, поругать, чтобы они больше этого не делали. Я усматриваю в этом действии состав преступления, а ругать, мы не в том заведении находимся, чтобы за уголовно наказуемое деяние людей ругали. Игор Базильски убасгьы иҳәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра автомашьынақәа рырныҟәаразы аршаҳаҭгақәа ахьрырҭо аԥышәара амҩаԥгараҿгьы аилагарақәа аҭыԥ шрымоу. Когда мы там присутствовали на экзаменах, из 40, из 50 человек в группе четыре-пять сдавали экзамены. Это была чёрная полоса для экзаменационного отдела. Но чуть позже, уже с новым руководством, мне было сказано туда не ходить. Ну, я очень редко начал туда ходить, я выполняю указания руководства. Но продолжал документировать. Продолжал документировать противоправные действия сотрудников экзаменационного отдела, а также сотрудников автошкол. Змаҵзурақәа рааныжьразы арапортқәа зҩыз убасгьы ирҳәеит, агәаҭарақәа раан иаадырԥшыз аилагарақәа рзы иахәҭоу алкаақәа ҟаҵам ҳәа. Ҿырԥшыс иааргон Очамчыра араион аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ижәны рмаҵзуратә автомашьына анԥырҽ, анаҩс ҩаԥхьа дара аусура ишрыдыркылаз, иахәҭоу анырра шамоуз, Кәыдрытәи агәаҭарҭатә ҭыԥ аҟны аҭыԥ змаз ахҭыс. Апресс-конференциа иалахәыз ирҳәеит ирҩыз арапортқәа аполитика ишадҳәалам. Ҳара ҳполитикцәаӡам, ҳара амилициа аусзуҩцәа ҳауп ҳәа азгәарҭон дара. Даҽакгьы. Избан аминистрра ахатәы шәарҭадара амаҵзура афицарцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараҿы аԥынгыла рымазҭгьы, уаанӡа абас еиԥш ауаажәлар ирдырратә еиԥш аинформациа зыҟарымҵоз? Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.